Anns na h-amannan neo-àbhaisteach a tha seo, tha daoine air a bhith a' lorg dhòighean air tlachd fhaighinn bhon bhlàr-a-muigh. Tha mi fhìn gu math dèidheil air a' bhlàr-a-muigh. Bidh mi daonnan a' sreap nam beann agus a' falbh air mo bhaidhsagal. Ach tha rud ann nach eil mi cho dèidheil air. A' mhuir. 'S dòcha gun atharraich mi m' inntinn às dèidh an-diugh. Bidh na h-oileanaich aig Sabhal Mòr Ostaig ag obair gu cruaidh gach latha sa chlas air a' Ghàidhlig aca, ach aig deireadh an latha, tha an àm ann airson beagan spòrs. Thòisich mi air snàmh ann an Amar-snàmh nuair a bha mi 's dòcha 7 bliadhna a dh'aois, agus tha mi an-còmhnaidh air a bhith measail air uisge fuar agus a bhith a' snàmh taobh a-muigh cuideachd. Tha e uabhasach cuideachail dhòmhsa airson mo shlàinte-inntinn. Dhòmhsa, tha rudeigin sònraichte mu dheidhinn an uisge gu h-àraid sa bhlàr-a-muigh. Bidh an-còmhnaidh tòrr orm faireachdainn de sìth agus mi dìreach a' faireachdainn cho socair agus a h-uile rud ciùin. Gu fiosaigeach, tha e math dhut a bhith ann an uisge fuar. Tha e math airson do fhèin agus airson do immune system cuideachd. 'S e spòrs a th' ann cuideachd, I mean, tha e gu math sìtheil agus rudan mar sin, ach 's e spòrs a th' ann agus 's urrainn dhut a bhith a' snàmh, you know, gu neart mhòr is rudan mar sin. A dh'aindeoin 's nach eil mi measail air an uisge, tha mi airson an spòrs fheuchainn. Ach an toiseach, tha feum agam air an aodach ceart. Bidh cuid de dhaoine a' snàmh ann an deise-snàmh, ach cuiridh mise deisealachadh orm an-diugh. Tha na h-eòlaichean uile deiseil, deònach agus a' feitheamh ormsa. Tha mi a' smaointinn le Covid, bha a h-uile duine a' fàs nas mothachail air an àrainneachd ann an dòigh agus na rudan a bha mun cuairt agus coimhearsnachd is rudan mar sin. Agus tha na rudan sin uile an sàs le snàmh a-muigh. Tha e cho snog dìreach a bhith a' dol ann am buidheann aig an toiseach agus leis a' choimhearsnachd sin agus an uair sin bidh thu a' faighinn fiosrachadh bho dhaoine eile a tha cleachdte ris mar-thà. So, Jenny, tha latha math againn an-diugh airson snàmh. A bheil thu a' coimhead air adhart ris? Ò, tha gu dearbh. Dè mu do dheidhinn-sa? Yeah, tha mi caran nervous mu dheidhinn. A bheil comhairle agad sam bith dhomh? Well, na bi nearbhasach. Dìreach gabh air do shocair, tha sinn a' dol a-steach dhan a' bhùth gu math slaodach agus an uair sin gum fàs thu cleachdte ris, agus an uair sin, yeah, dìreach gabh spòrs leis a sin. Yeah. Dè nì mi? Dìreach splash. Right. Yeah, beagan splashing agus an uair sin dìreach cuir do cheann a-steach. A-steach. Woo! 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 Dìreach a' gabhail spòrs an seo sa bhùth. Bha eagal orm aig an toiseach, ach cha robh feum agam a bhith eagalach idir.